Bo tabo kebo singya. Acha, bepar tamo sakha de moni. Yang ha, yang ha de. Na palo, palo hindi. Do tongre, tongre. Puila, puila hadi sakha tamo kha. Puila gothon tamo kha. Puila wngkha central government hai khe ekta mane APST ni ekta jaga na khe do. Amo mane proposal already ayang hai no jaga to joto kha sai mano kola bagan. On ter area no kha. A kha jaga borok aro map nai o jaga no choice khaikha. Choice khaima nai poma pore borok central ni team nai phaikha visit mo jaga khai da mano ma da maya. No borok mo jaga no kintu suitable wngjak liya. Asa kom wngya no bisi bak. Hingke tabuk, acha khna de. Acha oro je jaga malik no norok swngkha ba notice rikha chwng oro bo khaipina Omo to khas jaga ble. Amo to jaga malik no notice ni mote proshno swngya ta. Amo to apni songo sai mano. Acha, tabuk mo order je khlaima khai central government phano ba Central government jaga just nainani bagwi o je APST jeta project jeta khaina tongma factory jeta khainani o jaga suitable jaga da hinwi just borok inquiry khai phaikha. O jaga no suitable wngjak ya borok wnglak aboni jani mote ta. Acha, jokhon norok oro o inquiry khaina phai phuru norok guardian ta ang tongo norok khoroksa swngna to tong. Norok. Guardian to ang to nok khai to tongo, nok borok tongo, nok to nok sakang nang na. Swngna nango, norok rutugwi swngna nango. Ang no tei jaga khainai. Hai, tamo swngna kok ya, tamo swngna kok ya. Sorkari jaga ba tong tong na jaga borok swngna nango. Central government ni bwsa bwtwi bo chwngno. Tamo swngna kok ya, abo khai. Nwng bo Tiprasa na, ang bo Tiprasa na, nwng. Kontoto khoroksa phano rutugwi swngna nango. Norok tin bar phaikha, ang tin bar talas khaikha nokno rutuk kha. Nin chara bai malik kwrwi. Ha? Nin chara bai malik. Ano phone khaikha norok khaikha. Apni je Borok kha kha thango. Milar kha phaio. Nongni je kortobo ang abo se nango. Ang toro nok khai bwswk bosor wngkha norok nukkhna. Hwnkhe nok to nok phang nok kaisa khobor di phano nini an bwsa tongla nogo. No phano naha phaidi. Chwngno tei ni bagwi songsodon khaina. An bwsarok kunu saya no. Borok sao phai nai thangbai. Acha, ya khna gare. Nini department, nwng bo department ni? Ang revenue department ni, SA, mane Lokhi Narayanpur Tahsildar. Nini mung khe? Ani mung Dipu Debbarma. Nwng bo center tong ne? Bo center o Lokhi Narayanpur Tahsil. Oh, acha, acha. Oh, ani jurisdiction ni area klai. Acha. Poschim Rajnagar ani jurisdiction area klai khai to ano authority thani khai tang mana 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 ma phai. Acha. Hingkai nang khai aroni tahsildar na na? Acha. Tahsildar khan je sapana, ang dia khana. Mane je borok nongni je kortobo ang abo se nango. Ang toro nok khai bwswk bosor wngkha norok nukkhna. Hwnkhe nok to nok phang nok kaisa khobor di phano nini an bwsa tongla nogo. No phano naha phaidi. Chwngno tei ni bagwi songsodon khaina. An bwsarok kunu saya no. Borok sao phai nai thangbai. Acha, ya khna gare. Nini department, nwng bo department ni? Ang revenue department ni, SA, mane Lokhi Narayanpur Tahsildar. Nini mung khe? Ani mung Dipu Debbarma. Nwng bo center tong ne? Bo center o Lokhi Narayanpur Tahsil. Oh, acha, acha. Oh, ani jurisdiction ni area klai. Acha. Poschim Rajnagar ani jurisdiction area klai khai to ano authority thani khai tang mana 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 ma phai. Acha. Hingkai nang khai aroni tahsildar na na? Acha. Tahsildar khan je sapana, ang dia khana. Mane je borok nongni je kortobo ang abo se nango. Ang toro nok khai bwswk bosor wngkha norok nukkhna. Hwnkhe nok to nok phang nok kaisa khobor di phano nini an bwsa tongla nogo. No phano naha phaidi. Chwngno tei ni bagwi songsodon khaina. An bwsarok kunu saya no. Borok sao phai nai thangbai. Acha, ya khna gare. Nini department, nwng bo department ni? Ang revenue department ni, SA, mane Lokhi Narayanpur Tahsildar. Nini mung khe? Ani mung Dipu Debbarma. Nwng bo center tong ne? Bo center o Lokhi Narayanpur Tahsil. Oh, acha, acha. Oh, ani jurisdiction ni area klai. Acha. Poschim Rajnagar ani jurisdiction area klai khai to ano authority thani khai tang mana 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 ma phai. Acha. Hingkai nang khai aroni tahsildar na na? Acha. Tahsildar khan je sapana, ang dia khana. Mane je borok. Ang tabo sar, bore baksa ang dikri phai tong se, boro si joto khoroi. Amo ni ang chamana. Ha? Town bondo rwkhai borok joto sara dunia khas nangya, bas nangya, joto no ri bai kha. Chwng khai bolong bising tongnai khai rutuk rutuk bai borok. Omo khai mano hai da. Norok kono norok joto obosto jodi chakri mankha. Norok authority rwkha. Acha. Nini authority ni borok no twi chwng sanai aphuru. Chwng sanai aphuru, tamo nwng tamo ya. Abo ba, tang nang ba, abo ba, tang nang hai, hai, hai. Chairman no line phunuk rini kha, tang nang ba. Tang borok phanya, logi borok phanya. Chwng tamni, chwng tamni nini kok bai khnai ba. Na jetha hok chini, jetha chini odhikar tongo chwng tisanani chwng ma tisao. Somoyo nangmani kokno nangyangwi thano. Nangma kokno nangyangwi thangnai, nangmani kokno nangya bongo, nangya kokno nangwi bo thango. Aboni bagwi ang bongno bar bar naikha maya, tini khe malai sukha, bongno ang saibo rohorkha. Nwng oro tongphaimani bwswk baluk kha? Ang 2013 phai, 2013. Main oro tabuk je lama kuthumjak norok, gothona tamo? Sir, borok tin bar agino gopon gopon ni khai naithang paikha, chwngno kuno kokhe samai kwrwi. Sabo naiphai, tamo khaina? Komo forest, ago, tam sing kamo, ami tohsildar, hingke ki bini loge char panch jona wansa tongo, borok ati kheno bolong bising ha ha bai. Kuno nogo kokhe samai kwrwi. Hingke ang tin bar borokno malaikha, oro waisa malaikha. Oroni ang jokhon borokno rutuk phaio khobor mankhai, aphuru borok khar khar thango, phla phla. Tin bar naikha borok ma ya, tini bo ang bo, o se tamo chemo hwnwi khnamani, tini khe bok bai ang naising tongo. Ta phaikha nangkhe ang bong loge loge phaikha, ang bongno swngkha. Sir, nokni omo bwtwi bebosta tamoni? Hwnwi swngkha. Ano kok saya borok hai je botom botom thangkhe je masa haplaikha. Haplai photo bukha. Ang swngkha nok sabni odhikari oro. Nok nok nukya da? Ang to guardian tong nwng ano kok khe sayawi nwng bwtwi khe norok phai bodol bodol. Bar bar ang bo saka. Ang buku hamya sik khiklaikha. कौन है DM, कौन है SDM? हमको पूछना चाहिए ना। मालिक तो हम है। खास होना चाहिए क्या है? हम इतना साल बैठा हुआ है इसमें। Abra ka bo hino wngliya, wngliya, wngliya. Abono bo wngliya, nwng tabuk wng thaka ang otike joruri khai ang kai, ang otike kok saya khe borok khai khe mo oro mono. Acha, borokni main oro photo mani karon tamo khaina bagwi photo bu? Abo chwngno sab saya, chwng ba, ang ba kok thaisa samaya ko borok. Ekmatro khwnao ang tinbar bongno rikhrika malaiya. Borok atikhe phaio. Sitra khibnani hinwi khwnao. Abo khwnao. Borok tabuk sitra khibnani sar swnamnani hin sao. Sar swnamnani kau se kuchugo bo sar swnamnani. Ha? Acha. O mukhyamantri wansa bulungo chawi kwbang kwbang kaham kaham chari khi bang khana kai chini pahar kai khi painani. Abono chwng mani maya. Mukhyamantri ni Sikhamantri ni nokha khiri to. Riya chwng. Yakhai tam khibira dinai, tam khibira dinai. Chini ADC area pass tang thun. Chwng ri maya abo. Chwng ri maya. Maya maya no. Chwng habya. Chwng habya. Chini ADC bising habya. Nini mung khai? Nini mung khai? Ani mung Amulya Debbarma. Para khai? Poschim Rajnagar Joychandra Sodar Para. Acha. Ang oro bus to wngmani ang 2013 phaio. SPK mung ba, bono ba. Acha, acha. Hingke tabuk norok bortomane kasuka. Mane khairiya. Oro abo hai dustbin no kunu khairiya. He, chini oro kutar ma khai borok. Bong chawni borok khaitun. Tisa kotor ithun. Abono chwng nahiya chini oro nala khala kwrwi. Chwng bono basa tongwi. Mwnam swnam chwng bai khe sui dojo khaimani. Chini bwsa bwtwi suk sa tongo. Borok rugi wngkha borok aphuru ko saisa montri chwngno tala phira khaino. Khaila. Hwnkhe tabuk tosil le norokno tamo sa? Tosil sa o kha jaga. Kha jaga no khai chwng. Boni khe khas mang. Tam sana la se salang no. Tamo khas tongmaya de. Tam chwng ma tongna nangnai ble. Salang le bo. Chwngno jaga ridi. Chwngno se nangya hin sao. Kagos ridi. Chwng sani tongma kagos ridi chwngno. Aha ke dole sa. Kagos chwngno khe ya bo. Jotto kagos riman, bas khari man, chwng khe ba hai je. Kap chigla mang tongmani si kap. Aswk gam ta. Tongma de. Abo chwng bo semaya. Chwng oro khairiya. Ek kothai no, ADC ni bisingo borok pasta hap paito moila wano. Chwng abo gorsi. Hambai. Aboni bagwi nangkhai chwng teibo fight khai thanai, chwng abono obrut khainai lama kasinai. Aswkno hambai. Nwng le oro je basinda ni borok da, o para ni da nwng? Ang o BC chairman. Oh, acha, to sakadi, bo bahai gothona wngkha? Gothona khai agi rogo to mo hai dustbin khaina bagwi ba sitra khibna hinwi town ni oro borok o je nok phang tini bo se sai mano kintu chwngno saya. Hothat khe tini ang mo tohsildar no ani kisu patta ni kagoj bo twlangna bagwi ani thani sajak. Hwnkhe ang joma khai tongkhe nwng patta buphuru twlangnai hinphuru se hwnkhe nwng boro ba hinkhe ano bo swngkha ang Ekolobyo wngkha bo Kolabagan bazar o Ekolobyo gana o. Ang Ekolobyo phai tongo aphuru twlangano hinwi sao. Hwnkhe Ekolobyo nwng tahan phai ba? Phainai hin swngkhai bo saka, oro tini o town ni o je kachra wngkha khibnani bagwi oro Kolabagan o jaga nai o English medium area o jaga nai nang. Hwnkhe saka de hwnkhe bo jaga o aboni pore khe bo tei kok saliya, kok kisa misa salaiwi paikha. Jaga saliya ta na? Jaga saliya, ano phone bo receive khailiya. Hwnkhe bono bare bare phone khaima pore khe oro sai mankha, RPM no phone khaikha, RPM bo saya, oro dustbin naiphainani. Thik, oro ekmatro Ekolobyo area simi sao. Or area simi sao. Hwnkhe RPM bo saya, wngko bo saya. Er pore khe bo sawi ang phone khaikha, phone khaiphuru khe obo RPM bo saka, oro se Kolabagan mwtwi nainani. Mwtwi nainani hwnkhe amtwi khe ang phailiya hinwi ekta jora phaiwi achugwi lai thangkha. Thangma pore teisa nogo thangman pore se teisa phaikha hinwi teisa oro phaiwi chwng jono kaisa kisu borok twiwi mono complain ma khainai hinwi report ma khainai hinwi chwng oro achuk laikha ta. Acha, acha. Hwnkhe tabuk khai? Tabuk chwng khai ang khai naio oro mane buini jagani sitra bahai ani ADC area o rom wngkha dai mannai. Abo ta dathun hinwi ang saka, hwnkhe block kotripokho priyo bo saka, oro wngliya, oro choice khailiya hinwi sao. Hwnkhe tohsildar bo sao choice khailiya. Tob phano norok tohsildar ano sai kwlangkha, BDO no ek copy application khaidi, SDM no ek copy, DM ek copy khai riwi, obo norok motwi jono, joto jonosadharon ni soi sakkor nahare, obono application ridi. Acha, nwngle je khoroksa BC ni chairman wngwi je omo hai je ADC area rogo je dustbin khlai kha hwnkhe ba sitra koto kisu sitra khibi kha hwnkhe ADC area o nini pokhe nwng bo bahai uansuk? Obo to ang belai chajakya wngo, karon buini aroni sitra, chama nungma rok bo bahai ani ADC area bo wngkha pahari borok hinjago hin sakla ano oro khe khibna ba abo to ang gosi maya. Ani BC jokhon ang abono complain khaio, ang abono naisileo, abono ang chajakya ta. Tei kaisa jodi no sudu nini o BC ni karibo jodi kubuni jagao omo haino ADC area khaijak tong khe, joto Tiprasa wngwi obono bo bai khainai? Na, abo joto borokno obono condemn ma khainai. Aboni bagwi ang a je joto jagano condemn khaito hinwi ang wngkha joto borokno koio. Nini mung khai? Ani mung Surjo Debbarma, Poschim Dantanagar BC chairman.